Se coche recupera. Ahora, ahora. Ah, demasiado bote, lle pega demasiado bote. Descolócase. Sí. No, é o mellor, que non veña tanto aquí. Pero aí penso que lle vai donde quere, o coche, un pouco. Xo dixen no vídeo. Xa dixen, bueno, coño, se non subías a primeira. Xa che din. Pois está precioso ese coche, macho. Está bonito. Sí, moi bonito. Joder, a mí gústame moitísimo, tío. Xa está arriba. A distancia. Me cago en Dios, sí que distancia todo aí, eh. Se me escapa este, caramba.